ad-hoc committee iphinde yafumana lithuba loba ijongane ngqo noPaul Solomon. Kodwa ingathi abamenzanga nto ncam. Fikile uPaul Solomon namhlanje kuthe nje kusaqalwa kwabe kumele baba kuqalwe kulandlela akathi waphuma ngayo wahamba ngayo eParliament the last time wayeseParliament. Hayi ke wakhipha isibhilivana apho exolisa khona esisho nezizathu ezamenza into ba abe uyahamba okanye indawo wayexhabashele kuzo lamina. Hayi ke akamiyekanga futhi uSikhosana umjonga apha ebusweni uSikhosana and uyambona into banje oyena muntu osakwatile kuSikhosana. Hayi kuSikhosana afuna ukulungisa nje umcimbi nje ngespeed sidibene nokuncama. La nto wayeyithethe pha kuye mos wathi xa kephuma uPaul Solomon uSikhosana kwaba nguye nje umuntu owama wazama ukumbloka uthe sekephumela ngaphandle wamlandela uSikhosana bathathana pha ngaphandle kwakhona amagama akawakhipha uPaul Solomon into ba hayi wena uhlukane nami uhambe uyobhadala ibhenke imali oyikolota about 600 and something thousand into ngathi njalo nje ngokungathi uhlaza ke uSikhosana into ba uyakolota ibhenki hamba ikolota ibhenki. Ndaba nayo into ethi ibe uPaul Solomon uyithatha phi information yezikoloto zethu because siyakolota nje siyazikolota ezibhenki. So ngubani lo muntu omnikeze leyo information leyo? Hayi ke Texephi wabuya namaphepha uSikhosana wathi nje ndicela ukulungisa le nto uPaul Solomon wayithethe kumpha ngaphandle waba nokundelela esasikoloto yena wayecinga into ba unihlaza ngaso hayi ndasibhadala sonke esasikoloto laa nto kwakuyi-default 600 and something thousand nansi wabekhipha iproof yokuyisetlisha uba yasetlishwa loo nto leyo. Kayeka ngapho kwakuloo nto leyo kukhona nalapho ke yena uMalema ke wambamba wamyeka naye njengaloo nto leyo into ba yinonto emenza into ba abe udelele uSikhosana ngala ndlela phansi koba uPaul Solomon esithi yena hayi but wayesengaphandle wayengasekho protected meaning wayengasaprotectwanga zizinto ezingimprotecta xa engaphakathi umuntu eParliament. So xa ungaphandle ingathi uyadeleleka nanxa ungaphandle wathi Malema hayibo sicela ukukulungisa. Uba ngaba wena yinto ubuyicinga leyo even ngokwelapha ngaphandle usesegcekeni useseyadini yaseParliament. So even if wayengaphandle uSikhosana wayesesemagcekeni aseParliament hayi kuxolisile kuloo ndawo. Hayi ke mthathe uxola umthatha phansi kwaloo nto yakhe yokudelela noba kababona abantu kutheni ezahamba etreadnishana nabantu ngendlela katreadnishana ngayo wayeyibhuli uPaul Solomon. Hayi ke not long wabengena nomvalo ngelela kwinto efana naleyo nje into yoba uPaul Solomon wasifundela ii-emails okanye inhlobo ye-emails akathi azisendele abantu ebatreadnisha. So it's more of uba ngaba uphahlani uyakufuna ukutargethile ne uzawujonga some date on you bese akube ngathi ufuna ukublackmaila ngayo. So ifundiwe ke enye phofu zifundiwe nje emails okanye akathi azithumelela abantu ebahohisa. Wabuzwa nangala mcimbi walandlu leyana eka Cratcher waba even ngoba ngendicela into banzathi uthi wayithenga akazange ayithenge ebethi kwenye komxeke ebuzwa yenye ngom-UMP athi wayithenga kwenye nini naye akazange ayithenge wabhida nini. So nje ngendicela nje into engabe is-great. Mthathile ke nayo uNomvalo akamyekanga apho. Hayi ke omnye umuntu engabe engathetha nje ngaye ngespeed before ndiyilibala naye uSolz uthe xa kethetha naye ubonise ngongathi after appearile eParliament uPaul Solomon walandelisa ama-emails ingathi ayi-3 if not mistaken kuSolz. Enye yazo ithetha nge-membership yakhe uzama uku-explaina khona wayeyimember ye-ANC waphuma ku-ANC xa i-president iba nguJacob Zuma engathi wayimember ye-DA but hayi akasayiqondi ncam nje kwayona i-DA lena. And then ingathi ke ngoku sekefuna ukuthenga uSolz ngoba ufuna ukuya kwintoni kwi-PA. So uSolz wathi nje sifuna nje kupro the reason why ndingaziphendulanga zozinto zakho bendifuna ukuzoziphendula apha esidlangalaleni ukubonisa into yoba sinayo integrity thina asingabantu abazakwenza nje into otherwise siyayihlonipha enye asizukwehlisa isithunzi sale komiti lena ndibe ndiphendulana nento ezinjalo ingathi ke ngoku in secret wayithetha nje into engathi njalo. So ikhona nje ingathi into bekeyizama nje pha qha engakangizame ke ncam uPaul Solomon. Hayi ke nyamaza ndithi usho weza nayo usho wathi usongayi man kutheni ngathi nje wena Paul Solomon abona abantu utargetha abantu abathile because kukhona abantu akabasondelene naye futhi waba investigator amapolisa angosobhizinisi abanebhizinisi ezingasuki phansi
but still utargethana nobani no Phahlane. Hayi ke abamiyeka ngamalunga nento yoba yena nje ngendlela sokusisho no James wathi ngendlela nje yena kangayo abona abantu beke batargeta ebetargethana neministers zethu etargethana nabantu abasezweni nesinyazi zethu like bona ko General Phahlane nani because it's more of according to yena usafuna ukuyazi uJames into yoba yinto lento wayeyizoyenza lapha ngoba ngendlela ebonakala ingathi wayezokwenza into ikhuphu ingathi wayezobhukuqa umbuso wethu ngendlela wayeze ngayo because wonke umuntu okwazi izikhundla eziphezulu nje ebemtargeta amblackmaila aze abahorise atsho athi ndiphezulu kwakho ndizawudika i-date against you. So yinto nje katsho njalo wakhiphile amagama ke hayi ke uKhola Barnard hayi kwangumbona indlela akaye wethuka ngayo emva xa kubuzwa xa kuthethwa into ezifana nezinto yoba wena ingathi into ubuzoyenza apha yikhuphu. Hayi ke uKhola Barnard wethuka ke apho nje wabona uba uyawazi mos le methuko nje into yoba yo okay. So phansi koba ke phofu neza meeting because utshilo undo wathi kweza meeting zenu okanye eza prize zenu bokuba khona i-members ze-DA ne-AfriForum. So iyayithetha lento phansi kwalantu bake phofu wayeze kwezobenefitisa noba abantu balakhala yakhe ke. Hayi ke sithethiwe nje into ezinjalo iphathi nje yaba nako nje ukungichaza ubone nje bayazi yini iyanichaza indidika at the very same time because ibonisa nje iveza wiki ad hoc committee lando xa sekazaphuma ke phofu uSopolo Solomon apho ube nawo nje amagama before ukhona apho ke ngoku uSikhosana mosukwati ethe nje uyicriminal ngumgulukudu yithug wabizile lo magama lawo esisho kuPholo Solomon hayi wanqanda uche into yoba hayi akusingamagama umele uba sibe siyawabiza wangenele lo malema wathi hayi anikwazi into yoba nizotsho njalo nathula apha amagama afana nalawo niyamkhumbula mosu uBradenbach wawakhipha lamagama lawo esitsho kuKat Matlala kwanathula nathi tu kanti lamagama afanele abantu abanjani afanele thina abantu abamnyama bengamiyeka ngokutsho uba yena nje i-white supremacy ingathi into akanayo uPaul Solomon hayi kumalema wehonda ngayo wathi ukuhamba kwakhapha wabadelela wababonisa indlela akangababoni ngayo wayeyithathaphi lanto leyana wambuza into yoba since ithuba lokuba ube kwi-media and wawuthembisile into yoba uzaxolisa phansi kwalamagama wawathethile ningalibalanga bangawapha amagama ngala wayethe kiss my ntontoni mos. So wathi phansi kwalo magama lawo ithini wayengakange ube sowuxolisa hayi ke nizayiva nje into kaPaul Solomon nje ibambeka iyeka phofu ke ethe xa seke hamba uche wanayo into ethi mabakhaphane benoSikhosana inoba indlela nje yokuzama ukuba cheer up nje into yoba mabaxolelane mabathini awuvele waphakamisa nje ushabu uSikhosana hayi ke Mr Bean uvele wablowa ikiss kuSikhosana wavele wathi uSikhosana xa kephuma uSikhosana hayi ke. So that's basically about that. Bebemfake nje kwinto ezifana ekoneni yento ezifana nezo bembuza nje ngendlela ka-infiltrate ngayo nje isipolisa kukhona futhi into bengicimba uShongwe uza nayo because bekenye cases bekezibuza uba uyayazi case yomuntu so uyayazi case umuntu wabulawa so umuntu so ndanalo ithemba loba inoba ezi cases zimeyama njani uPaul Solomon but ke akakange aze afike apho bendicingela ntoba uzawufikelela khona uShongwe. Hayi ke bafethu after hayi ke kwangena omnyusisi la ulady yazi ngophi ngulo kwakuthiwa yi-PA kaPholo Solomon waye-PA okanye usese-U alimazi ncam noba usese-yona but i-PA kaPholo Solomon ebeyisenza of course mos i-PA ngulo muntu ozawube arrangeana nayo yonke into so bebebhizi bemgrilla hayi bafethu uye walila wanikhumbuza uMary DeHaas hayi akakwazanga yena ukuzibamba uvele walila so awungeke umpick-uphe ncam into yoba okay ibe uliliswa kukwethuka okanye uliliswa into because ngenzeka into basizathi ufakwe ekoneni maybe ngumgulukudu kwayena since bekesebenzisana nomgulukudu nani only to find out into ezinye zezinto ebesenziswa because kulo kwavela ne-chats ezezeke zavezwa nangu yena uJames amosu uJames uza namaphepha uza ne-evidence so wayeke waveza into efana naleyo so asizuyazi ngulo ngathi kwakuthiwa ngathi ushaywa ngapha nangapha so we wouldn't know into yoba uthethiswa kukuba ethukile esazi into yoba ngokungathi u-exposed okanye uthethiswa yinto yoba efila ukuba umuntu bekehlukumezekile into yoba nina nizanjonga le ndlela ninjonga ngayo nibe ningazi kodwa nje uvele wane-resembles nje zikaMary DeHaas but a younger version of uMary DeHaas hayi ulilile nje apho so I will hear into yoba zeziphi parts ezi-interestayo nge-testimony yakhe I'll probably share.
So that's just about it nge-testimony eka-Paul Solovan. Nento yokuba ke phofu yena aphelela khona i-hotels uclaima back aboma-80,000. Ibuziwe lo mali wathi about 80,000 imali akayiclaime xa ebekhona apha eParliament the last time. And kosho ke ngabanye abantu into bona baclaima malini xa bespenda imali zabo. How? The DA supported your plot against overthrowing this government. The DA? Yes. How did that work? You have some evidence about that? I will show you. So you're saying, if I understand you correctly, I'm saying that that you the came to this DA country to be of assistance to the white community, and I am saying to you that you plotted top ministers in this country, ministers such as Nathi Ntetwa, ministers such as Fikile, a whole lot of ministers. It's in that conversation between Sarah and McBride. If you look at the pattern, if you study the people that you choose to investigate and go after, it is ministers, it is people like Jackie Selebi. It is people like Patlani. It is heads of organizations, of state organizations. You are plotting to overthrow this government, and I leave it at that. with due respect, I think you've been watching too much TV. Like you. The